We are. I'm a little bit slow by a couple minutes. That's okay. Good chat working. I don't even have my phone. Fuck you. We'll take a good watch at this. Once it's over. I'm sure I'm actually. I want to see this. Okay, sorry a little bit for the glow mood. My right leg is not doing too well at the current moment. Oh, there's our new city. And a massive fucking bridge, holy shit. Yeah, more mountains. I love mountains. Look, my friends. Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? Last, we are come to the Yeah, there they are. There is the Femgor, Rathgor, or Femgar, yeah. It looks pretty good actually. Holy shit. Let me turn this up a little bit. Finally. That theme bops. I like it a lot. Summer 2020. God, it's coming so quick. Fucking Christ.おはようございます。配信の皆さんもおはようございます。皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。Oh my god, he's got a baseball fucking shirt on. Oh no. もうサイリウムの数がすごくてちょっと動揺しておりますありがとうございます。 Hi guys, thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. さあ、新生14 10周年グローバルファンフェスツアーのトリとなる日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆さんに、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね、幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては、被災された光の戦士の皆さんがですね、日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、
全力でそれを取り組んでいこうと思います。X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれない、この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのは、せっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。I wasn't prepared for this, dude. さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずありますねあります、見てますよ、見てます。はい、こちらは、YouTube と、Twitch です。新ヘアスタイルってそれか、それ吉田の新ヘアスタイルなだけだよろしくお願いします。ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。さあ、というわけで基調講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。さあ、ケイトさん入ってきてください。Oh wait, no. よろしくお願いします。Oh wait. And hello to everyone Yeah, on there stream. we I go. am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi-P says. さすが英語お上手。I am very good at English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイトさんね、ちょっといろいろ作業がね忙しくて工事にバトンタッチだったんですけど、どうですか、 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London Fanfest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over, but it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, tacos を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。If you see Graha, you want to eat the tacos. It's not weird. It's not weird. さて改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム、 Graha's 夢のよう always な has ファ such ン delicious フェ food ス with them. 幕開けをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします。その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to FanFest in Tokyo. This is a dreamlike FanFest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it they're in the off with dome? my Oh, keynote, shit. the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the I didn't newest realize that's where they information were. on our Holy fuck, expansion Dawn Trail. That's そして big. 気にな What る the fuck? 発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、すいません、計画上の日程 I は think the dome is the もちろん largest 決まってはいるん stadium ですが、 in Japan. 現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております。So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawn Trail. Unfortunately, though, we do have
an internal date that we are targeting. We are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. なんで慎重かというとですね、皆さんよくご存知かと思いますが、今日月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回はたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. もうこれでですね、10月か、They did delay 10月か Endwalker by 夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、 2 months, I 大丈夫 believe. です。夏って言ったら夏です。 People are saying, you mean October then? It's not going to be summer? It's going to be October, isn't it? No, no, it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。 Early August. We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. Okay. はい、できるだけですね、早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、ちょっと別の次の機会で、させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。So we will work very hard to get you that info as soon as They- possible, and we'll have it The for you 14 next time. team So tends thank to you be for your pretty patience. punctual. さあでは本格 Oh, 的 when they do に stuff. 黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは No, why is it? Oh no, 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 no! My connection's dropping. Oh no, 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 no! Why did my connection drop? What the fuck? Hello? We good? Dude, Discord doing something? No? Is Discord not doing something? Stupid. Don't drop my shit. It's Pectomancer. I can't tell, I can't see it, but I can. Oh, we're good. My connection's back green. Ah, there we go. Ooh, okay. Oh, Geomancer. Or Green Mage. But finally, I mean, we knew he was gonna be a caster. God, oh my God, my connection, ありが please. とうございます。 Thank you. I can drop the 720. It's fine. This network dropped frames. Hold on, bear with me. Please don't kill my connection entirely. Am I? Oh, I'm connected via Ethernet. Come on. Why now of all times, dude? This is the worst time for my internet to. I don't want to delay this stream. They're fucking happening live. Dude, what the Is Twitch dying? Is that what's happening? I think Twitch is dying. Or it could be my connection.
6 Pictomancer use their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させ、ピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いて、それを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。Now we're gonna keep like a watch And the Scion Kryl has become Pictomancer. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね、お留守番が続いていたんで、きっと頑張ってくれたんだと思います。Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. I mean, personally, I'm not a fan of any of the mages 吉 at 田は all. ピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、 Cute. 目に入ってしてお Yeah, ります yeah, it が was pretty cool. さすがにこのジョブ、50歳 I only got to see like half of it because I could actually decide to fucking shit 厳しい itself ものが out. あると。I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I'm I excited for think it would Viper, be a though. little bit difficult for I me wanted as a a- 50-year-old man to another portray melee the job. image of this job. その一部から But- っていうのをちょっとやめてもらっていいですか。 I don't want to play Reaper. People are like shocked. It's too much スタッ edge フ for 真に me, 受けるんで。 surprisingly. というわけで今回はですね、僕の代わりにですね、素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. Saying call her out like you like call her out for what she's fucking wearing. Okay, you know what? That's a pretty good outfit. いや、さすがでしょう。 That's a pretty good outfit. Wow, impressive. 可愛いの声ありがとうございます。どうですかって見てくださいよ。無理でしょ。 See, this wouldn't be a good look on me. I wonder what the top's gonna look like on male ちょっ characters. とコメントを会場 If it'll be like 一斉に大 shirtless 丈夫 or- 似合うよみたいなのやめてもらっていいです Like a か。 crop top style. Everyone keeps Yeah, saying, put no, it'd Yoshi. be fine if you Yoshi, look wear the very crop pleased. top. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装 Wear 備 it をまと now! いイメージキャラクターとして登場していただきました。 So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか。 How does it feel? 良い。 Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど確かにすごいな。 My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょ If you could stay up Show here me while we finish Beastmaster. introducing Pictomancer, that'd be great. You gotta う。 show me ではピクトマ Beastmaster ンサーの now. 特徴を見ていこうと思います。 So let's look at the details of this It's job. the new limited ま job ず so I can ロールに waste 関 my しては life 先ほどお伝 away えした通り collecting 魔法 new DPS で装備枠は Pokemon. キャスター枠になってます。 So this will be ranged magical DPS Oh, using the gear fuck. of casting. そして筆 Wait, are you saying と like いう not? 専用 Are you saying の like 武 King's 器を Glaive 使 isn't い like ま something す。 related to 16, And they have or a special King's weapon Glaive that is as their in brush. Noctis's あの fucking collection of 配信 arms. そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそう15いうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか。 That'd be I cool, see you on actually. the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で戦えます。 So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. そしてスタートの初期レベルは80からとなっております。 Starting level will be 80. ジョブクエストの開始 Like は less skills グリダニア overall. となっております。 But you're constantly And the rotating job through quest will be weapons that augment beginning all in your Gridania. abilities. 黄金のレガシースター That ト fill の際に similar は roles 条件 as を満たしていればすぐにでも使用可 To 能 like と the なっ already ています。 pre-existing role.
So tanky long on your as you've DPS. completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawn Trail. そうなんかグリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. はい、結構特徴的なジョブクエストになっておりますので、ジョブクエスト自体も、お楽しみください。The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. では続いてバトルのイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. う。まず先ほどお伝えした Okay, 通 cool. り、 They're a 筆に mage. 魔力を込めて描いたイメージ、それを力にして戦うのがピクトマンサーで They're す。 probably the new dot As class, we yeah. mentioned, the Pictomancer concentrates Aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法という You ジャン heard ルの it here 魔法を first. 使います。 Furry It's the magic of artists artists. are the strongest mages on earth. さらにですね、ファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね、相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが、 The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. Your furry pornography artists will carry you in your raids, and you can't stop them. を描いて効果を発揮させます。 But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね、VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような Can they 形で draw me a かなり landscape ね with 試行錯 Raban 誤を in 繰 it? り返して作っています。 That when he's We have actually quite a few useful. original the plot. visual effects for Pictomancer to really make it look like they are Raban? drawing. Oh my god. 絵を描く It's ため been に so は long 名 since 称 we've 時 done 間があります anything が、 with him も that ち I've ろ forgotten ん how そ to れを pronounce his name 補う correctly. 名称魔法とか、アビリティも存在しています。 Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなく、パーティーを強化するような魔法も一部持っています。 And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. So, サポートジョブというわけではないので、 Try そうい think ったところ結構気にされる方いると思うんですが、サポートジ Out ョ of ブというわけではない depression with a です new が、 Manphilia. 黒魔同士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。 We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Oh. Mage. ちなみに普段 so they're 魔法 even DPS キャスターやってるよっていう further. 方どれぐらいいますか？ Who's playing range Are they the magical DPS dancer of right now? mages? 結構います You know what? They ね。 kind of look like Quite a dancers few. too. Now that I'm ピク thinking トマンサー about it. はちなみに蘇生魔法は持っておりません。 Pictomancers cannot res you. さあではちょっと頭の中イメージできたかなと思いますので、先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. どうぞ。 Oh wait, I can actually get a chance to see it this time? Holy shit. No way. Wait. They just draw the elements? Hi. はい、ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか？ Thank you. How was it? 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサー They're にな like れ a ますかって bullshit version of Summoner. So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer?
絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思い You ます。 cannot. I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です大丈夫です。It does not require artistic skill. はい、では Here's the thing, though. ピクトマンさん Yoshi P is ありが never とう gonna ご play ざい Pictomancer. ました。 We know he's a dedicated Pictomancer. black mage. さあここで Sven only cares about standing in one place and ド doing イツ big 語のプレイ damage. ヤーの皆さんに一つお知らせがございます。 Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナル、それからピクセルリマスター、 Oh? ドイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。今パワーポイントに映ってます。 So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as duplicant. デュプリカント、まあ多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょっと MMO 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね、まあ、モンスターをコピーするデュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。 But at the The 14 time, Twitch chat is going crazy. because the Fucking job was German, in holy fact shit. duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. まあ今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますのでミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。 So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and we hope you'll enjoy the new name. まあやっぱりこうシリーズね歴史が長いとこう発展していく中で当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後になってねこうそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えた時に変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、まあ、似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a Okay, franchise, but, like, we Nadia, really need to adapt. They're just In the saying way if that they is ever best for Final put Fantasy's Pictomancer in a future. new game, And this they're time just it only gonna use affected German, but Pictomon. I think it will probably happen in all languages at certain Unless they- points. So just remember Wait, that that's what does we're 16 bearing in have a mind job when system? we make these decisions. 16 doesn't で have は a job system, 続 right? けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシーそのストーリーについても、触れておきましょう。Oh, okay. So let's move on to the story of Dawn Trail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄 Because I have 光 a の戦士へ feeling の最 that 高 they're の gonna 夏休み stick とお伝えしてきました。 the formula that As 16 we've has mentioned, we will be from giving now you on the greatest for summer vacation a mainline Warrior of Light could games. have.
So maybe in 新 a たな冒 spin-off. 険、そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。The site of this If they make, vacation and our new adventure will I don't know, be the another continent of tactics game, Tyrol. maybe. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の But 王 they've 位 been 継承 slowly kind 令 of 制 moving の助力です。 towards the character action. And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが And the person who has requested our help こちらのキャラクターです。 is her. トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。 This character Oh yeah, is not Uklamat. specifically someone. She's the daughter Yeah. of the current ruler of Tyrol. You know what? What is it? Origin なんとなく used a ね、 job-based あんま system. り So 見た maybe. ことのない種族にも見えるんですけれど、 I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね、多分ね。 Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと I can't wait to see all the 体質的に furry ちょっと Them モフモフ Hrothgar してるミコってだと Pictomancers 思います。 I think it's just a really, really throwing fuzzy their OTs Mikote. on まあ、それしかないですよ on ね。そうですね。 Twitter. まあまあじゃあ気にしないで先進みま It's す。 gonna be a Don't worry fucking wild about it. ride for the next couple months. この王位継承レースというのはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。 So in this right of succession, we will be competing with other various Judging contestants Paradise for the Joust system throne. with the deep えー access そ is what you の want. 王位継承レースの道中ですね、さまざま I な mean, I even- 気づきやドラマが待ち構えています。 Obviously, I was talking to you about this. And Not there will, me. of course, I be never a lot played of Stranger of Paradise, revelations so I have and no various dramatic turns along the way. まあその frame 王 of 位継承レー reference スという for how から the に jump は system works 他にも候補者います。 SOP. Of course, as a contest, we do need people to compete against. Oh, さらに and 暁 16の likes メン them. バーが Okay. そこにどう関わっていくのか、 So そ it れは really ぜひ leaned 皆さんの into 目でお確かめく the ださい。 character action. And so I hope you look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition. 今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。 At least way more than As for 15. Wuklamat, did. who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常にキャラ性強いキャラになってますんで、ぜひですね、皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、 Now that I'm 体験してい thinking, ただければと思います。 She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to is know God her. of War そんな気 Just になる、分かった分かった、じゃあパッチ Final Fantasy 15 but は God い of つなのか War? ねと。 Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公 Minus 開 the となります erasure of the It'll be coming out ATV on system. January 16th. さすがにね、来週週明けはすいません、ちょっと僕らフ It's ァンフェス really の疲労で倒れているので、厳しいので、 Oh, 週明け shit, て that's in 10 days, リリース fuck. させていただきます。 Obviously, after FanFest is over, we are all going to hey, be passed Bonzi. out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、 Fuck. すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。 Naughty, this And means you need also, to we are planning resub. to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて、皆さんの日本の全データセンターの各種、 Because まあいわゆる it's サ fucking ーバ it's ー coming 機 out 材ですね。 during the ま summer. あものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。 This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですね、さらに安定性増しますし、いろんなことが、 JP gets it first. まあ、相手 Okay. の関係だったり、まあ、土地だったり、ハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスと、それから Okay. 最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますが、ご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. はい、では続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう。 So let's take a look at some new information about Tyrol.
こちらオールゼ全体図ですね、 Going deep south, 三大洲の西方に位置する巨大な大陸 Oh です。 no, we're going far west. So on the Right. map, you'll see that it is to the west of the three great continents. I can't believe we're going to こちら South America. 左に見えるのがトラル大陸ですが、 And on the left is what we've shown you so far. こ Wait, ちらですね。 wait, no. で With the if you remove the clouds on the wait, no, that's literally North and South America. 大 Wait. きく大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険 Oh になりま man, す。 I can't wait to The visit Tyrol is fucking actually a very Tijuana and massive continent 14. expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. なので最新の、14の世界地図はこのようになっております。So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです。 And this is the new player hub that we introduced to Liolao. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。 Tuliolo Fucking- actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tyrol. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。 As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の南 Is 北 that を Niagara またいでの大 Falls? 冒 Is that 険 what とな that ります。 is right there? So the Tuliolo will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tyrol. まあ南北 Yeah, 文 North 化的な Tyrol and 統一 South 感というのは Tyrol, まあ right? ある程度はあるんですけど、 Right? What こ about こで Central は Tyrol? What ちょっ about とネタバレで言えない those fucking 様々な islands? 出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。 There's a degree of unity Wait, between the he's cultures of the moving two my due camera. to Wait, certain wait, no. developments that I will not share here. No. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. Oh. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つ Can't の wait 壮大な物語 for all the 7.0 自体 fake で、 14 gazettes そう to なって talk いま about すが Tyrol, man. 内容をねやってみると And リブ構成に Tyrol 近い woman.、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。 Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では新たなフィールド、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご紹介していこ Honestly, うかなと I just want 思 to い note ま that す。 Mako So reactor let's looking both fucking review thing. and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、ダイジェスト動画作ってきましたのでまずはそれをご覧いただきましょう。 So far, we've only Like, been able to is show there, you like, a few secretly some clips and super screenshots, fucked but shit we've put together beneath all the Tyrol? materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。 Is fucking Xenos gonna pop in to fight her asshole again? Out of nowhere? It does look like a big old hub, though. Wait, it's just Mexico. Oh my god, it's just Mexico, isn't it? Oh, we're going back to 1847 with this one, boys. Oh shit. About to have me an Alamo. Oh shit. We're gonna commit genocide, aren't we? Or someone's gonna commit genocide. Oh, fuck. さて
てさて、かなり冒険のイメージ多いですね。自然地形、そういった数々ご覧いただきました。So we've taken a look at some One natural is by scenes that land, really speak two of is by adventure. sea, but I got 3 guns, so it don't matter. 紹介でしたので、 I'll shoot all of them. をご紹介していきます。But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。Please understand. まずはすみません、いきなり動画からいこうと思います。We're We'll about to start with turn a video. into those fucking doomsday preppers, Nadia. Ready or not. What the fuck is this? What? Huh? Bitch, where the fuck is this? What? I'm sorry, where did Neo Tokyo come from? Is that a zone? Is it a dungeon? 突然の絵変わりに会場 Is that 騒 the 然としており endgame ますが、 city? Yeah, so that was a pretty sudden change of visuals there. こちらのエリア、まあちょっとね、動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前をソリューション9と言います。We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you. Yeah, it's no called shit, it would be Solution 9. spoilers. What the こちら fuck? のソリューション9もまあプレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライアラだとすると、こちらショータウンの状態になってます。This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. ではちょっとだけ説明をしておきましょう。I will explain it just a little bit. トライオラとは全く Entirely different solution than that of 築かれた Tulio. Yeah, 摩 no 天楼都市 shit. となっています。 So this has been constructed by a totally different civilization than Tuliolal. まあそんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど。 I think you can This probably is an tell just by looking. advanced civilization. 名 It 前の can't 由 be 来は those ですね、すみません、いろい Tulalians. ろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。 But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. No, not the final solution 9. もう今まで皆さんが思い描いてきた No. 黄金のレガシーのイメージがガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じがしますね。I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawn Trail right now. すみません、ちょっと Yeah, 先ほど no 言いましたが shit, you're オブジェクトとはね destroying any thought I had. ネタバレ What が強 the いので fuck? いろいろちょっと削除したスクリーンショットになってるんですけど、まあ実際にはいろんなオブジェクト存在してます。Like I said, we can't really show you specific objects in this setting because No, it would be a fuck you, spoiler, so show we me. kind of What the fuck? erased them all, and this is just the background. まあビルなのか、こう施設なのか、これね、かなり雰囲気が今までと異なってます。But are these buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what we've seen. 先ほどもお I 伝えした think 通 they り、 found the こ way の to ソリューショ top ン fucking 9、プレイヤーの皆さん Endwalker. のショータウンでもあるので、かなり施設や設備の And it's to 多い bring 場 me 所とな Neo っています。 Tokyo. It's the But they as found I the only mentioned, it thing to will top be a them. player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. どんな物語になるのか、そもそもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね。 It's like I'm thinking in the back of my head when Dawn Trail comes out, it's gonna be a relatively mediocre expansion. I'm fine with But, it. you know, as Endwalker for was what fucking this place great. actually is, what It's sort like of they would have story to will pull take off place a here, miracle, and you'll it's like, just have to imagine for well, I'm yourself thinking something that is they just quite pulled different out from what we've seen thus far fucking up to Tokyo 6.F. Ghoul in front of me. What で the はもう少しだ fuck, け dude? 新しいエリア紹介していこ Or うと not 思います。 Tokyo Ghoul, And fucking I'll show Ghost you in the one more Shell. area now. I never even watched Tokyo Ghoul. I don't even know that came to the top of my head. This is the Fucking, yeah, concept Ghost in the art. Shell. こちら新たなエリア名ヘリテージファウンドと言います。 And this area Heritage is found. called Heritage Yeah, they Found. found something. もう謎しかないですね。 Look at that big invasion Pretty sphere. mysterious. 蒸気機関を持ったような列車が走ってます。
There seems to be a steam-powered train. まあしかもこれアートワークですけど、手前と奥とで異なったね文明が混ざってるように見えますが、こちらは一つのエリアの中になってます。And it certainly looks like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. 異常なほどですね、奥側電気に満たされた地域になってます。This Is area that is another one of the absolutely replete reflections with finding lightning their way energy. to the source? ではここからはですね、 Potentially? ちょっともう説明ができないので、スクリーンショットだけチラチラお見せします。But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので That's the only thing I can think of off い the ろん top of my なエリア head. が出てくるよと思っていただければ助かります。And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。 You know what? You know, that's my bet. Is まあこれ a までね、 reflection found their way to the 自然地形とか source. 荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複数の文化と Maybe いう the の seventh が reflection 混在 found し their て way to い the ます。 source. So far we've And shown you then a lot that of fields sets and up natural returning to the scenery, first but, and- as you and can see post here, there's expect. also these very unique areas with Right. cultures intermingling. なんとなくね、ガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。 Holy It shit. looks a little bit like Garlemald, but not quite. Yeah, not quite. It's a little bit more ガレマー purple. ルだと黒と赤だも A んな。 little bit more Tron. Garlemald was very black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。 In our second screenshot here, in the background, you can see that same thing, whatever it is, a tower maybe? まあ、こういった地域だとしても A 人々は sphere on top of ここでたくましく力強 Got a く pizza 生き right て on います。これらはダンジョンではなく、プレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとなってます。 But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像すると I wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こ Yeah, ん no. な場所もありますというのだけ This お伝 is- えしておきます。 What? There's also this, and that's all I'll tell you. Huh? まあ、とにかくですね、7.0 黄金のレガシーいろんなものを詰め込んだ拡張になって Why い is ます Yoko Taro どんな working on エリアなの Dawn か Trail? 何が待っているのかいろいろご想像していただければ嬉しいです。 But what we've shown you is that Dawn Trail will have a variety of areas and things to experience, so let I your don't- imagination run wild. さあではここエリアの紹介 I を don't し know ま how し I たの fucking で feel about this. こちら I'm in shock. この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。 But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルペル族それからモブ民族を紹介してきました。 We've Or- already introduced the or Pelupelu and the Goblin. Moblins. もともとですねこの地域巨人族文化も強く根付いておりオールゼアとは異なる夜深海族という巨人たちも見受けられます。 So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですがハヌハヌ族と言い I'm ま just す。 so fucking. We also have these colorful Speechless folks right who now. look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデューサーレタライブとかでも話すとき Oh, that's gonna confuse the 吉 shit 田 out 滑 of 舌悪い people. なって言われそう。ハヌハヌ族です。 Yes, so they are called the Hanu Did you Hanu. say Haru Haru そ or Vanu して Vanu? 何よりですね今回やっぱり注目なのはこちら You say goblin or 様々 moblin? マムージャたち登場してきます。 But the most important part of this are the Mamulja. Oh, トライオラを収めている相当 Really? 2つのね頭を持つマムージャグルージャジャを筆頭にですね数多くのマムージャ aren't those the lizard マム freaks in ージャ族 Fanland? が登場してきます。 The most prominent example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja. But there are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. まあここでちょっとスクリーンショットで紹介しているの Am I crazy? はまあその一部に Blue なり Mage ます Quest? が、
I'm gonna be 多 real. 様 I な didn't really finish Blue 部 Mage 族が Quest. 登場して物語の中でもその部族同士の I 大き don't な even 価 have 値 Blue 観とい Mage うの maxed が out even. 物語上提示されてい I きます have it 67. What I we're gotta showing you get in the up to 80. screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ彼らと光の戦士である皆さんが出会いどのような冒険の道を進んでいくのかそしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ God, they really 考えていただけるの started か fucking 僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています I'm really looking Oh, wait, forward to wait, hold seeing on. How Aren't meeting they Mamulja will change literally your the adventure and the also ones from the how Blue you Mage Quest? Aren't they specifically literally will from the feel same about tribe them and what you will take in from Southern this story. Fanland? I think, right? さてさてじゃあここからはですね Now that I'm thinking about 各種 it, システムのアップデートそれから recall コンテンツについて、お伝 from えして so いきます goddamn long ago. So now let's move on to system updates and more details Fucking know. about the I don't individual fucking know content. either. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで They're the 7.0 same 全体を lizard お話し fucks, してい it こう don't と思いますそして 7.x シリーズにも触れていきます We're going So to we the will Talal. be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. まあすいませんまずは何度もお伝えして恐縮なんですがついに Yeah, 皆さんのレベルキャップが Hit 100に triple なります digits. Which As means we've we're said a getting few more times, expects the level after cap this. will be raised to 100. 914から I や wanna って say るよ 11という方どれぐらい Went い to らっ like しゃいますか 120. How many of you have been playing since 1.0? Maybe I'm wrong. I don't know. お But I あ could've り sworn が they と did う at ござい least. ますありがとうございま Thank す you. 皆さんとはね足掛け13年以上の旅路になりました It's been more than 13 years together. うわすごいコメントでもたくさんね手を挙げていただいてます本当にありがとうございます There's 皆 a さんの lot お of かげ folks で in ね the comment as well. 我々今こんな場所で各賞についてお届けできているので本当にありがとうございます Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん It feels 申請 weird スタートのタイミングから始めてくださ to った方 realize まあ最近 that 始 I've め been てくだ playing さ this った方 game も for 含めて almost 4 years 光 now. の選手の皆さんがいてくださるからこそここまでね我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うのでその果てにですね Like, I've ついに only had レベ a ルキ few ャップ other が3 games 桁になるとこれ長く続けられ that ない I've と played 到 long, 達 like しない for の an で longer 本当にありが extended とう period ご of ざい time. ます Of Is course, what? all of you who joined from Warframe, 2.0 and those of you who started Minecraft, playing recently as well are equally important. Counter-Strike. We could not have gone on this long, long TF2. journey of 10 years without That's you it. and That's reached all I can this think of off the top of my milestone head. of a 3-digit level cap. さあでは今日お伝えしたピクトマンさんも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンさん Yeah, new 2つの jobs, ジョブ right? が実装となります Beastmaster. So including Pictomancer that we Yeah, introduced yeah, today, huh, as well as huh. Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな So let's バイ ask, バイパーやるぞっていう方 who's going to play as Viper? V. 3割4割ぐらい Maybe ありがとうございます 25, 30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方 Who's going to play Pictomancer? 多いな Wow, there's a lot of you. いや何言ってんだよ結局全部やるんだよっていう人 Who's going to play everything? Yeah, it's gonna be me. I'm gonna play everything. 当然やろみたいな感じで Inject あ it りがとうござ directly い into ま my す Everyone's veins. like, yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. おうコメントでもそりゃそうだろ Of course. うまずはピクトマンサーバイパーどっちもやる結局全部やるって書いていただいてますありがとうございます A lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. まあ新ジョブだけじゃなくて他の、既存ジョブに関しても、ね、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. では Are you excited for your 続いて favorite バトルコンテンツ job? ちょっと基礎バトルコンテン have ツ新情報も button 含め blow- てですねいろいろお話ししていこうと思います So let's talk about the core battle content, including some new info. Like, もう fuck この you if 辺 you り play on a 今 controller, 決されてる apparently, もの by は the way. 今回もしっかりありますよと
いうことをお伝え You するだ gotta け you で gotta す。 load up everything. Of course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. Yeah, that makes sense. もちろん多数の Yeah, 新 yeah, ダンジョンご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作 Many. 非常に順調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. You know, like 今 8 回はですね、 dungeons, そ you の know, 制作 6 story が進んでいて、 dungeons and スト then ーリーのネタバレにならない 2 も endgame のを dungeons. 動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたのでご紹介したいと思います。 I'd like to show you a video. This is of the dungeons that that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。 Thing is, we already had that intro to a dungeon, like literally, like 2 patches ago. Which I guess is still like almost a year ago in total, but still. Wait, no, I recognize that guitar, that rhythm. I got completely distracted by the guitar in that. まあ、祖権の方からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますので、お伝えしておきます。 I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。 But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。 Now let's take a look at a few enemies. Am I crazy? Doesn't Rajahan... I don't know why you're asking that. You probably barely remember. What? なんかボス以外にもね、ちょっとユニークなモンスターいますね。 So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. ちょっと筋トレしすぎた感ありますね。I mean, I think I know where that This thing looks like it lifts perhaps too mecha much. hunt なんというか、target is. なんていうんですか、筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。 Wow, that thing is so So fucking this jacked. super Holy buff shit. Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパンチドーンしてくるイメージしかないですよね。I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ NPC だけでなく It hardens こう in した response 新 to たな生 physical 態系 trauma. というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。 I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。 Hey, And of course, while you're fighting, you will want these duty is support it the updates. is on it the your journey. last of the dungeons? クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。 Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. Oh, クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個 I didn't get to see 消せない Cryo やつがずっ do the とあるんで Pictomancer shit. I'm pretty sure I might have missed it. I have a lot of feelings about Kryle. 歌詞じゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返し She していこう drew かな herself to be I feel larger. I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。 I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の
装備、それから新しいクラフトと Every いうものがや patch. っぱ拡張 Yes, パッ yes, ク yes, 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 パッケー yes, ジ yes, な yes. 大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回 That 拡張 middle one looks 7.0 で good. Oh, but yeah, 新 yeah, たに they've 登 shown 場 these する ones 新 off. 装 Yeah, 備という they've の shown は them off. 全て第 The 一次 the グラフィ one ッ on ク the スアップ left, デート little の仕 miner's 様によ gear って one, 最初から豪華に and the 作 one in the られ middle, ていますので 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目 or くだ just さ right い in the middle. So Or my all favorite of the new three. gear that is implemented in 7.0 will The one at the have far the right is also graphics good, update too. applied to it. I think that's so crafting definitely only, take a maybe? look at that quality once you get in game. では開発中では Also, what the fuck is that hairstyle? That hairstyle is ご good. 紹介します These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. こちら左から I don't see a head in Hearthcore. 侍賢者ガンブレーカーとなってますね Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが Oh, 今 it's the 回 HI それぞれ patches. のパーツに異なる素材感というそれから質感シワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, are really much improved. 今回は特に布系の質 Can 感と we いうの just がですね get 非常に豪華 some になっているの heavy で striking ちょっとご注 armor, 目いただけれ please? ばと思います That I think isn't especially the quality of the cloth really stands monk out. or samurai themed. 手に入れた際にはですね Like, ぜ give me ひ full まあ plate ご armor ゆっくり一段落してからでいいの for で Monk and じっ Samurai. That's く what I りちょっと fucking 装備 want. というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら飛行士 That machinist- リーパー that 先制 machinist 術 stop is 師 pretty そ good. して Holy ナイト fuck. です So is here we that- have Machinist, Reaper, Astrologian, That and Reaper Paladin. top is also good. Holy まあ fuck. 光の当たり具合だとあれですね飛行士のあたり分かりやすいかもしれないですねクオリティ I think the quality might be easiest to see with the Machinist. Yeah. これら装備はブラッシュアップそれから調整というのをリリースギリギリまで、続けていきま I す saw someone mention And we will continue brushing In the up and stream chat. improving this gear right until release. about the も fucking ちろん、ジ lunchbox ョブ専用装備だ And け holy でなくおしゃれ I'm 装 so 備というところ tired にもご注目ください of the goddamn of course, it machinist won't just be job lunchbox. gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as Please, well. I don't want to pack my では nuggies 装備 in も Capri ちらっ Sun とね anymore. ご紹介しましたので次の項目進みたいと思います I want to All take it right, so away. let's move on. You're not 新 even た a な fucking 生活系の大規模コンテンツ You're not やりますよ gonna というお話をさせていただいてました We have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね固まりましたのでちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらですまたどこ行くんだよっていう感じなんですけど Wow, where are we going So now? we're building the ご覧 moon. の通りですね次なる大規模生活系コンテンツはさまざまな惑星に訪れていただきます So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの Wait, 星だとね are we gonna get moon じゃない housing ですか今回eventually? 絵代わりっていうところも考えてですねいろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます If it If was so, just that's one, you wouldn't get prime much variety in fucking the real scenery, so we estate. thought we'd Holy give you a shit. bunch, so you could get a sense of progress. なんかね西方のトラル大陸で冒険だとか言ってるのにじゃあちょっとあの星行って I きても want ら a うかな moon house. You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tural, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっていますコスモエクスプローラーと言います The name of this content will be Cosmic Exploration. Okay. こちらのコンテンツはですねソロでもちろん参加することはできますけど皆さんで力を合わせて We're gonna pick up where 発展させていく Medium ものに left な off. っています You can We're gonna of course do play right this by the content bird. solo, but it's really intended for everyone to work Fuck. together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね
パッチアップデートが進んでいくことによって I can't wait to go whatever 変わっていきます。 fucking moon exploration thing it is with fucking Excalibur and どんな惑星を fucking こう巡っていくのか、 Valkyr どんなドラ and マが oh 待ち wait 受け that's ているのか。 Warframe. メインクエストとは異なりますが、パッチ I was7.X シリ trying ー to ズ think of 順次こう展開さ Warframe れていく、 names. まあ長期間のコンテンツになっていますの They で、 were ぜ coming ひ to ご注目 mind. くだ I'm さ like い。 freezing up like oh It'll be a little shit. bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of Hydros. places you'll visit and what What will else? happen there. Nova. あれですね、セイントセイヤの話をして I る人 know. が I 多 can't いで think す of any ね。 other A ones. lot of Holy people talking shit. about Saint Seiya. That's about it. コスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょ Let's go. う。 I mean, さらなるこのコン when テ I ンツ think の of 詳細はですね、 Cosmo, 今後またプロ I デュー think スされ Cosmo た and ライ Wanda ブな from どで Fairly Odd 順次 Parents. お伝えしていこうと思います。ご期待ください。 We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこちら、新たなアライアンス Yeah. レイドについてです。 Next, about our new Alliance raid. 前回こちらですね、アライアンスレイド Oh, となる right, か it's という the ところ Veta は ones. MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。 So, as we've told you before, this Alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作 No, it's been 進めるにあたって longer. It's been いろんなコンセプトアート 23, や hasn't it? イメージアートを進めているところなんですが、1枚 Did ちょっと it? ご紹 It came 介 out さ in せていただこうと思います。 We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. これ、ご存知ですよね。 Oh, some of you know. 11を多分やってる方はご存知かと思いますが、こちら闇王と呼ばれる存在です。 Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. どんな登場をするのか、それから他にね、どんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数あるかと思います。 Give I'm me a sure you're big very slap interested to know kiss, how he shows up, Lord. what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですね、プロデュースされたライブで詳細ね、さらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。 So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、 Yeah. こちら新たな物語が Okay, but they didn't 開幕 reveal と the なる raids, did they? 8人レイドに関してもお伝えしてまい What's り the theme ま of the す。 raids this time around? And we have another new story coming with the 8-man raid. さあこちらもですね、コンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。 We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. ああ、 Oh, okay. Okay. 拡張パッケージのね、アート。 We're fighting inside a fucking Alienware PC. Look at all those fans. Look at all those fans with the Really graphics different card. from our art for the expansion in general. Fucking GPU. GPU って言ってる。 Is this a GPU or what? グラフィックボードが起立してるって言ってる。 I definitely see a graphic board in there. ツイッチと YouTube、特にツイッチがですね、すごい型番めっちゃ連呼してますねみんな。 This is its own original thing, isn't it? 一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。 But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。 But that thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。 The raid title has been decided, and it is
四天のザ・アルカディアというシリーズが、Am I こち looking ら at the レイド end of タ the イトルとなります。さて space? どんな物語になる No, ん I'm でしょう。 looking up at The shit. Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? こちらもですね、レイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。 Fucking. Of course, there will be a myriad new characters coming with this raid. 物語はですね、ファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。And the story itself will be a complete FF14 original. Okay, okay, も yeah. ちろん Those です are... ね、ストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね、焦っちゃうんでね。はい。If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは8人レイドご紹介しましたので、 So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます。最近ね、絶言ってる方多いんですよね。Oh, a lot of people playing Ultimates. さあ、 No, 次 you は warn. Nobody's 新た doing な it. 絶に関してのお話です。And we will have a new Ultimate raid. 次なるですね、絶も現在企画 It's gonna be the first 制 Shadowbringers 作 one, 順 right? 調に進んでおります。The planning and development Right. for this is already moving along. Oh wait, no, wait. さて、今回何がテーマになるかと言いますと、 Gonna As be for the the theme, 何でしょう。 the other What will it be? Stormlord one. Oh. 聞いてみよう。ゼノス。 Xenos. こちらどうですか、どなたか。死生獣。なるほどね。順番に来とるやんと。なるほど、と言ってますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありま We're すか？ thinking we're going to go in They already order did of- top. エデン。 Let's be- なるほど、エデンね。 Eden? エデンね。 Eden! Oh, it's oh. 次なる Okay. 絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアートを見覚えもちろんありますよね、光の戦士の皆さん。 I'm sure you remember this art. レイドタイトルは絶もう一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. この名称ですね、パッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のものです。 As you know, this is also the name of patch 5.4, and along with its For real ultimate. Oh no. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですね、モチーフにどんな I 戦い hate と the か ultimate シチュエーシ names ョンが待っている sometimes, のか、 right? ぜひですね、レイド好きな皆さん Was it お待ちく ultimate ださい。 weapon refrain? This is Ultimate even now a popular story became and very Ulu, popular character. and it's like why? So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですね、パッチ 7.1 でリリース予定となっております。 I should be freaked out there for We a are planning second. to release this ultimate in Teleport across the 7.1. screen. ぜひね、ゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。So we hope you'll take your time with it. さあ次、コンテンツの継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。Now I just can't some believe quick Stormblood only updates got on one our ultimate. ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートしていきますので、こちら、We have quite a few things we'll Or be updating. Hildebrand. これらは or Deep Dungeon. 7.X シリーズでも It's also 順次アップデートしていきますよというお知らせとして受け取っておいてください。So basically, all you need to know is There you that we go, will be Saucer. updating Let's all go. of these things over the course of 7.x.
カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんの Okay, シリーズですけど、開発チームやりたいということなので、ヒルディまた活躍してくれることになりました。You know, はい。 this is Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に、スタートするのは 7.1 or か Blitzball. ら It's gonna be にな fucking ります。 Blitzball. I'll be more happy with 7.0 は that. ね、皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので、7.1 から、いろんなものがスタートしていくことになります。Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからですね、世界中でかなりお It was 声 Operation. を Really? 頂戴している More こ boss ち shit? らフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせしておきます。And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.X シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolzia, a new field operation. 多人数で参加してですね、攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報を Another ぜひちょっ 48とお man 待ち raid. ください。So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも時代も変わったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。Oh, real. I still Yeah, have the yet times to have really do. changed because I remember when we started with DR Eureka, everyone was Savage. like, oh, Eureka. まあでも諦めずにですね、しっかり遊びのねそういった枠の遊びの一つとしてまあアップデートやりきった結果、本当にたくさんの人にね楽しんでいただける Eureka ような was fine though. シ I リーズ just というか。I would have had better time if I came in during ちょっとね Stormblood. 一回お休みしてましたが 7.X シリーズ、 Well, okay, 次なる COVID. 探索型作っていきますの Yeah. で、ぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。 But we saw it through to the end and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while. You know what, but at it will be least, back you know, now, and we look forward to At least developing Dawn more Trail is similar not going to be a field shitty operations. expansion. そしてコンテンツに You know, 関してなんですが、 Despite もう一個 going in お知 with らせ low をして終わっていこうかな expectations, と思います。 I have Okay, just actually one good more announcement feelings. content-wise. Beastmaster, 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 come on, come on, パッチ 7.X シリーズのちょっとね後半で実装とはなりますが、こちらについてお話しします。 So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. Come on. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。 Today we will tell you just the name of this job. What's the name? Yeah! 魔術界を Knew it. 実装させていただきます。 Beastmaster. まあリミテッドジョブですので、まあソロでも遊べるし、 Fuck yeah. リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今使用作成進み始めています。 As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow So you to play goddamn happy. solo or in parties with other limited jobs. まあ魔術界という名前ですので、何かしらねこうちょっと収集的な要素も I mean, all right, well, let's be real. We all knew it was Beastmaster. It wasn't going to be anything else. 7.X シリーズの後半にはなりますが、情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。 As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. Oh, so that's not even like さ remotely て ready. 新情報、まあ、交えながらですね 7.0 とか 7.X シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。 So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次次グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。 But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and I its assume current it's going to progress. pop up in ranged. 今回はグラフィックスアップデートもですね随分大詰め
になってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。We'll probably get Kingsley So it is eventually. proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしてい Yeah, こう I か heard な my と思 hand いま from す。clapping. So I will now That show was you a little loud. bit about each race that you might want to play. まずこちらヒューランミッドランダー男性から。 Yeah, he's got that bony chin. So let's start with a Huron Midlander male. ここからはですね、皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。So on the left we'll be Fucking showing John the Final current Fantasy. or original version, and on the right we'll be showing the new version with the graphics update. I assume the chin's getting, yeah, chin's slightly rounded out a little bit. The shadows are a little bit softer So on the with the update, this face. here will look like this. Nose is a little bit more rounded out, it's more fleshed out. You can't see the seams around the nose anymore. Ears are higher quality. Eyebrows are there's less black around So as you can see, the outline of it. Hair is a lot more clearly defined, and also the Eyes texture are more resolution defined. is significantly improved, and the face looks more natural now. They changed the lip a little bit. もっとなんかギラギラバキバキにすることもで It's きるんで sharper すけ at the ど、 bottom. 皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージ You を know what? 損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので I don't think they're missing shadows. I think the shadows were baked in. As I've said before, we could do On the more, left, on the change original. things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあそれからですね、各種族 Be baked 初 in 期 now. 装備、種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。Also, the starting gear Oh, yeah, for the- each race the will the be cheeks are a little bit included in sharper, this too. graphics update as well. チェックも僕 And I'm not チェック talking も about 終わりましたので Yoshi P's cheeks. 初期装 If 備、 they look to the 各 story. 種族の Yeah, 装 yeah, 備 I の see クオリティ it. アップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. What I want to 続いて see ヒューランミッド is ランダー女性です。 Akote. Here is the Midlander female. Don't like こち her らが about ですね、現行の状態。 I'm gonna fix the Here's the chin, original the lips, そし eyes. てこちらがアップデート版となります。 and updated. やっぱり髪の毛の質感、それからボリューム表現 That ear かなり looks 異なって weird. ます Okay. あと Actually, 唇 no, のね both the 艶 ears 表 look 現 weird. What is なんか going on 種 with 族 the パワーアップ the します fucking Midlander female As you ear? can What the see, the fuck? hair texture as well Looks like as it's got the way that gills the behind the volume hair. is What the portrayed, fuck? are quite different. And also, for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、落ちるようになりました。And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. さあ続いて The hair is ハイラ also ンダー better 男性 too. です。 Now we have a Highlander male 新しいバージョンがこちら。 with the new version. 筋肉のね凹凸、それに対してのこう影の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ、非常に分かりやすいかと思います。I'm gonna I be think the muscle real. definition, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. 今まではね、こうテクスチャーで It's なんとか missing な some じませていたみたいな部分がより自然な形にな Aside った from んじゃな maybe いかなと思います。 the scar looking like tire Yes, tracks before across we his sort of eye. had a mishmash of textures looking there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー They 女 should 性 have 見 kept て the み shine ま on しょ the う。 face. And now for a Highlander female, こちらが現行の状態。 original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます updated. 目鼻立ちっていう The eyes のが look weird. 非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なんかもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 Specifically, As the you can see, area it's above become a the lot more eye. It natural, looks a fair especially bit around the different. hairline. あとはこう目元の精悍さみたいなところ、よりはっき They're りし going ま all し in た on の the で、やっ the ぱり hair 目元 though. のキャラメイクっていうのは今回
all the hair in general is looking a lot better, and around especially the eyes like where are the roots also are. the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more I feel like, specific do you know in if your it's a game thing or character not? creation. Yeah, no, it's super. さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。 The game thing. エレゼン男性です。 Take a look Probably. at the Elezen male. It probably Yeah, justこちらが with the graphics new update lighting, it's probably And the why updated version. it looks less shiny. まあやっぱり目を引くのはね、髪の毛の詳細、 That's それ better. から耳 The の ears look 表現の look a 自 lot 然さ better. なんかっていうところが結構こだわりポイントですね。 What I would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. まああとこの頬骨 Like, の holy あたりの fuck. 特徴というのも、まあ結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが吸盤なんですけど、 The ears look 今 so 回骨 fucking 格 bad 表 on 現 them が非常 before. に滑らかになったんじゃないかなと思います。 The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. I can't ちょ wait っとね若返って見える for かもしれません。 14 to completely He might look a bit shed younger its and fresher than 1.0 code in the future. 続いてはエレゼン女性。こちらが I think 現行 once they're able to とな do り that, ます like shed it Here's the original entirely, for an Elezen female. that そしてアップデ there's ー gonna be a トされ lot た more エレゼン in-depth 女性 shit こういった形で The happening. updated version. Holy fuck, that's a まあ whoa. 特にね全体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが、増えたことによって滑らかに Holy なって crap. これまで以上にですねイメージを保ちつつ Wait, the hair has shadows とこ now? ろにちょっと近づけられたん Like じゃ it ない gives かな off shadows? So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural. Fuck and yeah. it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14. Oh, that's great. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない For so 状態でちょっ goddamn と浮いて long. 見えるんですけど Your hair こ would の just 影 kind の of fucking セルフ be シャドウ like のあた much りも brighter 自 than 然 your になったん face. じゃないかなと Like, 思い yeah, ます it still gets shadows, but Previously, it's- the shadow whoa. of the bangs was not very natural, but now it is much improved. Yeah, it looks like someone bruised you in the fucking head in ち the ょっと素 before 材感の話が photo. 分かりやすいんですけど種族装備の That 首 looks so 元 goddamn のレザーを good. ちょっと見ていただくとめちゃめちゃその Yo, Ella's getting a グラフィックスアッ fucking プデー big ト glow は up. 皮の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。 You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている Wait, is you 装備 got には shadows や at っ the ぱ bottom 皮 of の the 表 neck 現 too? 皮の表現もこれ一つじゃないので Huh. 同じ皮だとしてもいろんな皮の表現今回出てきますので皮や布その素材感ぜひ注目してみてくださ Let's い。 be real. We know With it's this really update, it's not good just right like now. there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、 Here we go. 元からイケメンの代名詞であるミコって男性です。 We're not gonna So these show are off the, classic the pretty facial boys, hair at the male all. Mikote. もういいんじ Oh ゃ my ないか god, they な call 彼 them は。 pretty boys. Oh, for fuck's Pretty sake. good looking God already. damn it. こちらがアップデート版となります。 That This looks is the good. updated version. That looks so これ goddamn まあや good. っぱ唇のツヤとか Holy ですね shit. 髪の毛のこうふんわりした雰囲気 You know what? 目元のこういう The シャープさ shadows っていう off と the ころが holy fuck! 皆さんね調整 Oh, し the て hair! The layers on the hair! 生きやすくなったんじゃないかなと思います。 But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes Oh, are all fuck improved yeah. with this new version. What was I saying? The shadows from the hair is doing a I lot of think fucking work. Graha's going to be even more of a hottie now. さあ No, ではミコ no, って女性見ていきま no! しょう。 Don't expose And the let's take a look at Graha, the no. Mikote female. はいこちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. この肌の褐色っていう表現もですね、まあ、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが、 There's a よ shine り to こ the うやって skin ツヤ too. が出せるようになって The neck seam is also a 環境 lot 光が better 暗い too. ところだ It's a と lot 本 more 当に潰れ hidden. てしまってたんですけど、 Actually 暗いと looks ころでも like the 褐 the 色の collarbone 肌を there 使ってる場合に versus 色が潰れなくなってしっかりこう really 肌の特 badly 徴っていうのが shaded 今回出せるよう part にな of り the まし upper た。 torso. Right, so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin.
まあ特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの They're really trying to dance around it. まあ同じライティング環境下なんですけど They're really dancing around it. They're doing pretty good. 左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。Yeah, if you look at the screen on the back here, we have, it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Continuing on to a Rugadin male. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 This is the updated version. もう純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 I just feel like generally we have powered him up. やっぱり元々のこの顔のね凹凸表現 I think the facial hair actually looks a 影響 little が大きい種族なんですが、 worse それぞれ actually. がですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular. But I think The rest of it the update is has great really though. It's improved just the them. facial 僕 hair on の it. フレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねまあそのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。 I have a friend who is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. It's like the facial で hair は looks 続いて a lot ルガディン darker. 女性いきましょう。 Now let's take a look at a Who is female Femro going to Rugadin. get a big こちらが improvement? 現状の状態です。 This is current. そしてアップデートにより And こういった形となります。あら、ありがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. まあ、 I'm ルガディン gonna be 女性 real. やっぱりこう男性と同様にですね、 I think they fucked the nose up a little 制約 bit. も非常に多い状態でこれまでね、開発されていた状態でした。 So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれ God, の the hair 精 looks 度が that bad? What the 非常に今回 fuck? 高く Holy なった shit, ことによってまあなんかパーツ感、オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体馴染むようにな Are っ the たん hair じゃないか textures な that と思って fucking ます。 awful? But because we've Have been I just able to never paid improve enough each attention? part, What the fuck? they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. Dude. あとはこう肌の表現とかその頬にライトが当たった時 No. その肌の透明感みたいな Bounce, ところなん the となく nose is about the same 透 size. 明 I think 感 it と has か to do with like そういったとこ the ろに end も of ご it, 注目ください。 which makes it look like they just Also have a the really skin, large schnauzer overall, how it versus looks, a sort of really the clarity of the skin is also improved. outward なん flat か化粧品の nose. アピールしてるような気分になってきたね。 I feel like a makeup Yeah. commercial right now. 続いてララフェルです。 The angles felt like they were part of the Next, design. Lalafell male. こちらが They could have let the nose a little And more updated. angled. もうね違いがわからないぐらいこだわってアップデートしました。 Okay, we it looks the actually tried so exact hard to update goddamn this that we same, maybe except for can't the tell the hair. difference. まあ髪はね、まあわかりやすいアップデー No, ト the なんです mouth's け a ど little bit まあ different. 瞳とか肌とかこれはもうね見てください。 Wait, how are the The eyes hair is probably worse? the easiest to tell the How- difference, how are but the eyes skin worse? and eyes have also been improved as well. とにかくララフェルの The eyes are 男性 improved. 女性に関しては I don't know about that one, イメージを維持 Chief. したまま全く変わってないじゃんでもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりま I した don't んで think the eyes look more defined there. We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですねまぶたのポリゴンこのまぶたの上にある I feel 丸み like とかですね people are より gonna 自然にしてですね頬のライン are は gonna change off よりちょ Lalafell っと because the eyes potentially. 丸くね綺麗に出るようにかなり細かく調整してます3回ぐらいリテイクしたはずなので So while maintaining this sort of cute and doll-like The shadow appearance looks of the better on Lalafells, the we before did make too. adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね初期装備のちょっと襟元見てくださいこれまでのこちらもね素材に比べて Isn't that- yeah, I 素材の質 suppose. 感までこう表現されてるさっきはね革でしたけどこちら布で確認できるかと思います If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. Yeah, the clothes are much better. はいでは続いて、ララフェ Wait, ル女性 wait. いきましょう Did my We'll stream take a die? look What the at a fuck? Lalafell female. Hello?
このようになってます。 Was been updated. No, like no, this. we're good. We're good. Fucking ラ holy フェ shit. 女性 Dude. もですね、やっぱり先ほどお伝えした通り、男性と同じようにとにかく自然さを徹底して愛くるしさを残し I た had ま my ま phone pulled up さ in らに front of 細 me, かくキャラメイク and 調整 like できる my ように session timer 進してます expired, and I'm sitting there like As with the Lalafell it said there was males, nothing, we and wanted to usually that prioritize means my making them stream look more died. natural while Just, still like, keeping them panicking very for a cute and second. lovable. And Oh, that I looks think way we've better. opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. I think まあ overall 特に the 今 the 回 skin ね、being サンプルとし shinier, て褐色の肌にしてきましたけど、 I よ think り it's a こ lot better. う顔の滑らかさ I が just wonder 分かりやすい how はずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、 if they're that shiny as is, I So wonder with the how dark much skin, I shinier think they're it's gonna pretty be obvious the when they're quality wet. of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafells here? Because when you're wet from rain, Some, etc., some. etc., Oh, there's quite a bit. it makes your entire character really fucking shiny. すごい振 I see っ up てる振 top. ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかく So I wonder if 配 they'll 信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the they'll stream as well. make changes はい、では続いてアウ to ラ how 男性です。 the clothes and Next, characters an look aura wet. male. Oh, please update the こちら horns. Holy アップ fuck, デート that's 版 so となっ much てま better. す。 And here's the updated version. まあやはりこう I 暗 think い the 肌にした scales and the 時の bottom still まあ need to 肌 get の質感 touched up a 表現っていうの little がめちゃ bit. くちゃわかりやすいですし、まあそれから角 But とか that's 鱗っていう infinitely ものに関しては皆さん Oh yeah, that's the こ shitty れまで face 公開 too, してきた isn't も it? ののフィードバックを受けてかなりギリギリまで Oh こだ yeah, わって that's 調整 way, を way, 続 way, けて way, おり way, ま way す。 fucking better. So as you can see, the texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. You know what it was with the face? It was the eyes the entire time, and part of the 角と nose. か鱗部分は本当にねテクスチャー解像度がアップしたものがね It's かな like り someone 効果的に効いてるんじゃないかなと思います。 I think Part of their the nose out and texture, the improved reattached it so it textures, came out really much help shorter. with the horns and scales. And they have like really これ fucking でイハイ sharp さんにも eyes. ナーバが見つかるといいね。 Looks like they rounded it out a little I bit hope more. I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. 続いてアウラ女性いきましょう。 Let's look at an aura female now. こちらが現行版です。 Probably more That's the updates to the original. scales. こちらがアップデート版とな And っ the てま updated. す。もともとアウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに better overall. 表現して鮮明でまあ美しくっていうところがポイントです。 So these aura females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特 They にア changed ウラ how は the です white ね、目 eyes 元 work too. 専用のシェーダーと呼ばれている The 専 eyes 用 are の way 描画 better. をここ Scales are 目の better. 交際だけに Obviously, 取り they 入れて redid ます all の the で fucking hairs. これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のよう The に chin's a ね lot better 瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能 Like にな now, って now ます that all the chins are a lot more We've used rounded some out special shaders for versus the ending in a eyes, so single while you fucking can still polygon. get that look that you're used to. It's helped you a can also lot. get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. Yeah, that's so も much ち better. ろんですね、アウラを使ってらっしゃる方でですね、いやいや正気のないこう瞳というかね、あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。 Alright, Because we you're are ready aware for that among fucking the Aula Viera players, and some of you really Hrothgar. like that currently dead and soulless eye look that they have. Well, at least ちゃ Hrothgar. んとパラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。If you adjust your parameters correctly, you Did can they still start get Viera that, so off just with give it a go. maybe ま they あぜひで did. すね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。 Now that I think about it, I've never And really in taken a good general, with look all of the at any races, please Viera. look forward to adjusting your character to your preference. でそこでキャラメイクなんですけど、まあいじりたいですよね、皆さんね、キャラクターね。 You want to Maybe the get into female character Viera? creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、プレイヤーの皆さんにですね、幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます。 Oh, they're not showing off Viera or Hrothgar. We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱり Oh, グ we're ラフィ oh ックスアップデート、まあアップデートで Oh, we're getting free クオリティ高くな Fanta? るよとは言っても、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれの
その数値が今のアップデートされたバー If ジョン you're に噛み合うとは you 限 you らない heard の it here で、first. If you're a furry and you よ want to りです become ね、皆さんのキャラクターグレードアップさ a せていただく Femgar た for め free, に you も fucking お can. 配りしようかなと思いますので、ぜひですねそれを使ってこだわりのねさらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。 Don't let money Honestly, stop even you though from the update becoming a will overall furry. raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that fantasia. The question so that you is, can go are into Bun Boys a character lot more creation, fuckable now? And adjust your character to suit exactly what you imagine. では続いてロスガルになり Oh, ます。 here's Rothgar. Next we All have right, the here we Rothgar go. こちらがアップデートバージョンです。 and the update. やっぱり最も大きな恩 Yeah, 恵はファー that's シェーダ better. ー The と hair's 呼ばれる better. もう毛並み専用 I の can see さっき more 青はね texture 目 on でしたけど the fur. 今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を It's there's lines. Oh, you know what? No, it doesn't look that good below them. Similar to how we have head. these distinctive Looks worse, eye shaders on actually. the aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはねもうすいませんもう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで It's better if you can sort of see it for yourself. はい続いて BA They は need to 男性で update す And now the Viera actual fur male. texture itself. もともとね完成 The 度 shader's 高いん not ですよね enough. やっぱり I mean, already he looks pretty good. アップデー Because ト that で was す that was choppy as And the shit. updated version. Yeah, they made it more of a femboy. もともと完成度は高いんですけ They ど doubled down. 今回ね The 我 hair 々 was がイメージしていた、理想形により近づけられたんじゃないかなと思ってます He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Viera should They, look they like. need to fix the Well, ears a well, little bit more. セルフシャドウ Up 影 the の入り texture on 方 that because it doesn't match the 全 rest 然 of the 違 hair, うのが which 多分 makes it 分かっ look てい a ただけ little ると思 weird. うので特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますのでぜひ理想のビエラ男性追求してみてください So the shadows, They of gave him a course, shit are much nose, more too. natural, and also the distinctive features of the Viera are much easier to draw out now. So please do go in and make the Viera of your dreams. では続いてビエラ女性です And now we have a Viera female as well. こちら現行の状態 That's the original こちらがアップデートバージョンです and the updated. Yeah, that's これ good. だけ、黒いねかなり濃い色 Yeah. まあ At the end of the よ day, りダーク寄りの the カラー new を使っても shaders 今回のね全体的なシェーダ and ー耐 the えられるよう hair になってます it's carrying So everything as you here. can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders can handle They that fixed level up of dark her skin. eye a little bit 正直 here. 14このぐ You ら see い a little の bit of shine in 広さの between them. 肌とかテクスチャーが一番実は苦手で She wants 影に the 入って blend 全部 nose 質感 though. They 潰れて ruined し the まって nose. 凹凸も分からなくなるっていうのが、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど今回ここまで表現できるようになってます Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影それから Honestly, 綺麗に they ね should 感 have じられ just るように not なってますし brought 唇 any の of that ね up. 艶なんかもしっ It かり really 出てるか brought と all 思 the います racists And out. even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですが Um, グラフィックスアップデートのさらに続き that was very 染色 abrupt. 箇所が鈍いになるというお話です And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2-die channels. Oh, ちょっ oh, とサンプルいくつか持ってきましたので見ていこうかと思います I've brought some sample images, two so die, let's take a two look. die, two dies, two dies, これが two ですね dies. 現状の状態次がまあ今まで染色 One die. まあこのねナイトの専用装備だと、 Pogging. 布の部 Pogging. 分マントとね布の部分が染色可能でした So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1-die channel die affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるのでこういったことがね可能になり Oh, ます But now Oh, we will have 2-die that's so channels to be able good. to create something like this. まあ鎧本体のカラーがね調整できるようになります Which allows you to color the armor as well. son, I'm fucking 続いて pogging. こ Holy ちらも見て shit. みましょう
まあこちらがですね、今オリジナルの状態。 Please go through So all this the is the old gear, original up the status textures, of and add this two gear. dye channels. Please. 今までの染色ですね、皮の部分。 Oh, is it gonna be わかりま the す。 shirt, or is it And gonna be with the our current belts? dye capabilities, you can change just the leather color. まあそれ以外のね、布部分っていうの Oh は wait, no, 染 because 色できな the くて belts change 白 with に the 固 leather. 定され So て this ま will be the した。 shirt then, right? However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、 Yeah! まあこういった色の違い出せるようになっていきます。 But now you can dye both. Oh my まあ god. これはカラー Oh, のなんだろう。 we're eating so fucking 色変 good 化が分 right かりや now. すくしてるので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。 We're trailblazing right now. So, Holy yes, shit. I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備。 Ooh, I'm actually Here's intrigued because the I use original this for a time. different piece of gear. 続いてこちらがね、今まで通り、服の部分ですね、布の部分染色できてました。 And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. The reason why it's not just multicolored by default and you can't like just change each color liking is because it has to load you in to the server to every player, and that would take far too long to load everyone. The addition of the second color channel is gonna put a lot of stress on the servers. Unironically. 鈍い目がどこが染色できるようになるのかっていうのは、すいません、うちのキャラクターチームの Because that's センスを one 信じ more て piece of やってくだ data さい。 for every So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material. for every System-wise piece of than the rest of it. multi-channel gear. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the two dye And when you're channels. entering city So you'll hubs, just have to you're sort of loading trust in the anywhere aesthetic between sense of our 60 and design team 100 to make plus sure that the right players. parts are being dyed. まあ全てのね、細かい部位 So you're going に from 対応 loading で like きてい maybe るわ like けではないので、 uh まあできる限りです maybe ね、 9 or 皆さんが 10おしゃれしやすく different pieces of 同一 data 素 with 材 with の your 面 with 積 your が多い gear ところをとにかくちゃんと染 on 色 top できるよう of に your 今 character, 全 which て is の装 also 備に手を入れて customizable, ますので、少々お待ちください。 plus the dyes, and now it's an additional But even though we can't 3 or promise that you 4 will be dye able to dye slots. every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではね、ここまでなんですが、今後これらの要素はですね、黄金のレガシー発売までの間に、プロデュースされたライブなどをやって、実際実機でね、こう光を当てて動かしたりしながら、またお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。show off Fanfest board. That is all we have to share about the graphics updates for today, but I just will graphics be update. giving ongoing updates up to the release of Dawn Trail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. Oh, he's giving hand すいま motions. せん、ちょっと水もらえないですか？ Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。ありがとうございます。 This man is fucking parched. カラッカラだと。 Get him some. Unfortunately, if you Give stand some up there for alcohol. this long, your throat will get dry. Get him some fucking sake. うまい。うまい。 Amazing. よいしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。 Ooh, All what right, else? so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。 These updates will pertain to the time period before Dawn Trail's release. さあ、まず with, 動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行 Wi-Fi われ and ます。 so forth. So we will be Different having gigs. Our updated system requirements. すでにね、お知らせさせていただいてますが、ぜひ I made ご確 recommended, I'm 認の good. 上ですね、準備の方よろしくお願いします。We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make Rip sure that your people with system shitty is up to PCs. spec. PC Not 環 being able 境 to run で the プ game レイさ anymore れて after る Dawn 方で、
やべえまだ準備できてないっていう方。140 gigs though, fuck. Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。Quite a few あまだ of you. 結構いらっしゃいますね。向こうもだ。あなるほど結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね各種、PC メーカーそれからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており協賛ブース展開もございます。まだですねグラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですねぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、では続いて Make sure to get your まあ iBuyPower お知らせ何度もしていますが Fanfest フリートライアル branded 拡大してお PC. ります。As we mentioned previously, we have Yeah, also they expanded the did free expand trial. the Stormblood. すでにねパッチ 6.5 から実施されてますがフリートライアルの範囲は 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。We have expanded the free trial through 4.x. まだですね14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかねご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですねぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. Hey, if you're watching this and you haven't touched Final Fantasy XIV, you can play through The base game, the first expansion, and the second expansion for free. That's a lot of fucking content, you know? For no cost to your pocket. ちょっとまだその前後数日 I ずれる am 可能 not 性があるんですけ sponsored. ど2月 You 21 should 日 just play this game. It's pretty オープン good. ベータを開始させていただこうと思っています Also, it's on Xbox. Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming Like, hey, for. if you own a PS4, if you own a PS5, starting in February, if you own an Xbox, or maybe you just have a PC, maybe you have a Steam Deck. I really hope that a lot Play of for Xbox free. players will get started right No- from beta no- and no join time us limit. in 14. I've seen Xbox ゲーマーの people 皆さんとですね that え are 光の選手としてオールゼアでお会いできるのを multiple 楽 thousands し of みに hours して in おります。 And to I look forward to 14 meeting a lot of without Xbox owning players a as Warriors of single Light in-game. paid expansion. そして続いては Without こちら a monthly 新たなる subscription. クロスオーバークエストファイナルファンタジー16 Ah, there's the の crossover. 旅路 There it is. 順調にですね There it is. マストアップしております。 You found it. And we are continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上旬公開予定とさせていただきます。 I can't believe I have to So this will be dodge released spoilers in early inside Final April. Fantasy XIV. God ま damn あ it. 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。 Hey, So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawn Trail. And as for we've Dawn mentioned Trail. previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. hey, when is it coming to またファイナルファンタジー PC? I 16は want で it すね on 先 the 日 PC. DLC 第1弾も、 I don't own a リリース PS5. してですねその世界さらに When can 拡 I 大 play 中 it です。 on So and My also home we have computer, released right. our first DLC for 16. You might be aware. ファイナルファンタジー 14 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。 And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, Oh, God. who says that while you're waiting for Dawn Trail, you should give 16 a try. Hey, I would if I could play it, Yoshi P. DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれとおっしゃっております。はい。 And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。さあ、なんとかぴっ
たり予定通りに基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？忘れてる？何か？ More thing? Am I forgetting something? ロス？ロロス？え？ Something ロスがある？あ、Frothgar? ウクラマトの？ウクラマト、yes. ああ、 yes. そうだった。そう、ミコッテだと思ってたんですよ。But I totally thought Wuklamat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. Oh, right, we're getting its own trailer, right? Oh, that's good. Holy shit. That's pretty fucking good. They somehow topped Femboy Bunboy. Holy shit. I'm not a furry, I swear. I swear I'm not a fucking furry. ありがとうございます。大変お待たせいたしました。黄金のレガシーでは I think the funniest thing when they introduce new races into the game, specifically, obviously, you know, Theory and Hrothgar, it's like they don't exist prior to when they came out. You know, Hrothgar didn't exist prior to fucking Shadowbringers, and neither did Viera. You know, Bunboys didn't exist prior to fucking Endwalker. Sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、So what's the reason for why they've never appeared until now? もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率が設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが。Yeah, so few that not a singular one has ever appeared. So you will be aware prior of to this this point. From the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. They're rare, right? 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、 They're about to be fucking all over the goddamn place. As far as Tural goes, they. And hey, Nadia, if you want to be a Fem Hrothgar, you get a free Fantasia. Give a free Fantasia to everybody. So please look forward to meeting them. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のね、キャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので。最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。Okay, you know what? Making a new race is really hard, and I have. It's gonna work real good with Monk and Gunbreaker. I can see the glimpse happening already. 最後にしたいと考えておりますが、どうなるかはわかりません。皆さん次第です。And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、先ほどね冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマトもロスがある女性です。ぜひですねウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character.
So look forward to meeting her. I can't wait to get attached to a new party member. これでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、基調講演も終わりにしていこうと思います。Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。But at the very end, I would like to show you one more quick thing. This. Oh, is this the art? Oh, this is the art for the expansion. Holy shit. はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアートとともに基調 That's 講演 pretty. I like 締 that a めたいと lot. 思います。So with this art from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank you. というわけで黄 That's 金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。We will, I assure you, released on trail in 2024. 発売日、コレクターズエディション予約特典など情報はきちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。 Thank you, Yoshi And we P. will get the and information on when the translator. pre-order date is, as well as all of the collector's information and special bonuses as soon as we can. I gotta get the こ collector's ちらの edition ア when ート I ね can. 見たことないキャラクターがいたりもするんですが、ぜひそのあたりはねちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. さあでは Yeah, ケンさん there's like 通訳あり 4がとう different ございました。 characters that ありがとうございました。 Thank you, aren't guys. already part of the main cast. What the shit? ではこのままファンフェスティバルオープニングに移ってまいりたいと思います。まずはこの方々お呼びしたいと思います。 Thank you, translator Kate. We appreciate it. I can't translate Japanese. 桐生隆、そしてファイナルファンタジーシリーズブランドマネー Alright, ジャ that's the ー end の of the 北瀬義 important 則 bit of the です。 keynote. どうぞ。 Here you Kazuma. But all of this is the yeah, this is not important stuff. ありがとうございます。 Okay, with that done, I'll be honest, I'm not really feeling playing Gaiden right now. 東京ドームの中央から皆さんに We're just gonna read out. はい。 Who is streaming currently? Looks like Creepy Porpoise was also streaming the event. She might do more stuff afterwards. I'm not sure. It's whatever though. I'm gonna rate it. Video. How about I go to the dashboard? Smart person. Alright. Thanks for watching tonight. We'll probably be back tomorrow for some Gaiden. Have fun, be nice. Yeah, please don't be a dick. Bye-bye.